S'arretza cummerciali nuraxesa, cumprovada de is presèntzias archeològicas in Mediu Orienti, at favorèssidu faci a s'Otuxentus nantis de Cristus s'abertura in Sardigna de empòrius fenìcius. Su nuraxi Sirai in Carbònia est un'arresumu de s'amisturu de gentis po mori de su cummèrciu e de s'iscàmbiu de cultura e tecnologia. Sa polìtica espansiva de Cartàgine in su Sexentus ananti Cristus segat su connotu de paxi e imponit s'egemonia sua a is sardu-fenìcius chi gherrant paris contra a sa potèntzia cartaginesa. Candu Roma s'afirmat contra Cartàgine s'imponit in Sardigna su guvernu suo, marchendi s'istòria e sa cultura de s'ìsula. Cun sa deruta de s'Imperu Romanu de Ocidenti, sa Sardigna intrat in s'Imperu Romanu de Orienti, pighendindi traditzionis polìticas, culturalis e religiosas. Su sètiu amministrativu orientali cunformat cuatru regnus giuigalis sardus chi ant a guvernai a manera indipendenti sa Sardigna dae su de noi fintzas a su de cuìndixi sèculus.